Selam arkadaşlar. Profix Elektronik'ten Emre ben. Bugün bir ekran kartının fanını onaracağız. Ve cihaza ürünümüze genel bakım yapacağız. Cihazımızın sorunu kapanma sorunuyla geldi. Kullanıcı vida yuvalarını kırmış. Şu gösterdiğim 1, 2 ve 3 vida yuvası kırılmış. Soğutucu üzerinde kalmış vida yuvaları. Bunları onaracağız. Cihazımızın bir bakımını yapacağız. Fanımızı bir sökelim. Kenara alalım. Vidalarımızı sökelim. Evet. Gördüğünüz gibi termal macun iyice donmuş. Chipsetimize iyice yapışmış. Çıkarmakta biraz zorlandık. Ekran kartımızın bir tozunu alalım arkadaşlar. Ekran kartı chipsetin üzerindeki kalıntıları özel bir losyon var. Piyasadan bulabilirsiniz bunu. Bunu da kullanabilirsiniz ama ben yağsız kontak sprey kullanacağım. Marka yapmış olalım. Winkel markasını kullanıyorum. 400 mg. Chipsetimizde hiç termal macun kalıntısı kalmayacak şekilde temizleyelim arkadaşlar. Bunun için bunu da kullanabilirsiniz. Ben termal pasta olarak MX2 kullanıyorum. Arctic marka. Böyle noktacıklar bırakarak sürmek yeterli arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız deli gibi sürüyor. Yani buna gerek yok. Bu zaten chipset çekirdeği ve soğutucu arasındaki iletimi sağlayan bir şey. Yani fazla sürerseniz aslında hiçbir şey ifade etmeyecektir. Az da sürmeyelim arkadaşlar. Tam ortasını bulalım. İnce bir kıvamda yeterli olacaktır. Sadece çekirdeğin üzerine gelmesi yeterli. Yani etrafa dağılmaması önemli. Kaliteli termal macun kullanma sebebim şundan. Piyasada 5 liralık veya 10 liralık termal macunlar da bulabilirsiniz ama bu şöyle bir sonuç alacaksınız. Ürünümüz ısındıkça termal macun yerinde durmayacağından chipsetin altına doğru, kenarlarına doğru akmaya başlar. Söktüğünüz zaman 1-2 ay sonra çekirdeğin üzerinde değil de
etrafında olduğunu göreceksiniz. Bu da zaten hiçbir şey ifade etmeyecektir. Yani soğutma ile alakalı size hiçbir şey ifade etmeyecektir. O yüzden kaliteli termal macun kullanmakta her zaman yarar var arkadaşlar. Evet, soğutucumuzu da temizleyelim. Hiçbir tortu kalmayacak şekilde temizleyelim. Bazı tozlar var. Onların da bir temizliğini yapalım. Evet. Şimdi üzerindeki vida yuvalarını sökelim. Dediğim gibi kırmış kullanıcımız. Fanımızı da bir temizleyelim. Bakım yapmak için fanı da yerinden sökeceğim arkadaşlar. Buradan bantı kaldırıyoruz arkadaşlar. Normalde aslında bu fan yerinden çıkmaz. Gördüğünüz gibi. Buna ben sıvı gres süreceğim. Normalde şuradan da bir delik açabilirsiniz matkapla. Şöyle göstereyim. Ama ben bunu yapmayacağım şu an. Fanımız çok sesli çalışmıyor. Sadece bakım olarak. Kontak spreyle bir temizleyeceğim. Kirini alacağım. Ve aradan gres sıkacağım. Eğer daha kötü bir koşulda olsaydı şuradan hemen matkap deliğiyle açıp oradan biraz sıvı gres damlatarak tekrar kapatacaktım.
Sıvı garası olarak da Würth'ün HHS 2000'ini kullanabilirsiniz. Bu da gayet kaliteli bir üründür. Birçok konuda yardımcı olacaktır. Şu vidalarımızı kırık yuvalardan çıkaralım. Evet. Vida yuvalarımızı çıkardık arkadaşlar. Şöyle yerlerine yerleştirip şöyle havyamızda eriterek içine sokalım arkadaşlar. Evet, bu da tamam. Üçüncü vida yuvamızı da evet. 3 vida yuvamızı da onardık arkadaşlar. Fanımızı yerine takıp evet. Benim gibi fanı ters bağlamayın. Tekrar tersine çevirip kablonun kanaldan gidecek şekilde aşağıdan aynen böyle şekilde vidalayalım tekrar.
Evet, şimdi fanla soğutucu bloğumuzu bağlayalım. Tabii artık vida yuvaları onardığımızdan daha uzun vida atmamız gerekecek. Bu vidalar olmayacaktır. Uzun vida bakalım. Şunu bir deneyelim. Evet, bu yetişmedi. Mıknatısımızı alalım tekrar. Daha uzun bir vida bakalım. Aynı ölçüde 2 vida daha bulursak evet. Şu an farımız da gayet iyi. Bir vida daha bulalım. Evet. Şu an gayet iyi durumda arkadaşlar. Ekran kartımızı tekrar yerleştirelim. Evet arkadaşlar. Şu an tüm işlemleri yaptık. Vida yuvalarımızı onardık. Genel bakımımızı yaptık. Bir diğer videomuzda tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi günler dilerim.